Lang. Bale hir I gyfeiriad y blaenwyr. Dyma Noah Edwards. Edwards wedi gweld yr hediad gan Kenny Lang. Allan o'i gol! Jack Kenny roi Caernarfon ar y blaen. 1 munud ar 10 o'r gêm wedi chwarae. Trydydd gol Jack Kenny y tymor hon. Caernarfon 1, Met Caerdydd 0. Bas wych gan o Edwards allan I droi de, ond ber y ddiar oedd y Lang yn neud. Dim angen o fod 10 llath ar 20 allan o'i gol. Y bas ma'n nhw'n wych gan o Edwards. Di cefn I Emlyn Lewis a Kenny yn ei frasga. Mae'n da hi heibio'r golwr ac matar hawdd wedyn o pasio hi I mewn I rwyd wag. Cweit yn gweithio I Sean Bradley pnawn yma. A rwan y cyfle I yr ymwelwyr wrth ymosod o pas hyfryd gan McCarthy. Dyma Lewis Rhys. Rhys! Tippett! Di ond I cael llawer I wneud yn ystod y gêm, Josh Tippett. Ond man bach mi oedd hwnna yn arbediad a... Mae'n bas wych gan McCarthy yn rhyddhau y Rhys, ond efalla dyle wedi sgwario hwn ar draws y cwrt 6 I Josh Thomas. Cerdyn melyn I Gareth Edwards am dacl fudur yn ôl Mr Pratt. Elliot Evans ar Gic Gornel. Yn tasgu allan. Yr ergyd o bell. Tyraniodd I ar Cleworth. Yr ergyd gan Cosby. Rhys arbediad da. Gynnwynydd eto Dylan Rhys. A mi gymodd I gyffyrddiad oddi ar un ochr eiwyr Caernarfon am Gic Gornel. Ia, Tippett eto ar arbediad o Dylan Rhys yn siomedig. Ond o'na lawio fyma sgwni o'r ergyd gan Cosby. Ond yn bas wych gan Rhys wedyn o un Rhys i'r llall. Bale yn cael ei godi fewn i'r cwrt Cosby. Mae'n gyfle Emlyn Lewis! O, Emlyn Lewis, mae o'n gwybod yn iawn. Cyfle gystal oedd hwnna. Bale yn cael ei chodi at y postyn pellach. Chafodd am gafal go iawn arni hynna ddo. Williams o'r ochr gosym a droed chwith. Un eto I reid prawf ar y golwr. Doedd o ddim yn argyhoeddi Packer. Oedd yna Gareth Edwards yn hefyd Sean Bradley. O nath o I fyny fanna. Gath o law I ergyd Sean Bradley. Mae'n gofyn am Gic Rhydd. Doedd hi'n Gic Gornel chwipio mewn gan Telor. A wedyn, wrth gwrs Sean Bradley ergyd rymus, ond Tommy arbediad wych gan Lang yn y fan yna. Oedd o dan bwysau gan Michael Parker oedd o. Mae o dan bwysau unwaith eto, wrth I Telor Williams baratoi gymryd y drydedd Gic Gornel yn union yr un fath eto. Ac trosedd y tro yma dwi'n cyrraedd efo Michael Parker. O, dwi'n cico'r smotyn. Mae o wedi rei cico'r smotyn. Trosedd ar Michael Parker gan Brad Woolridge. Wel, am eiliad o'n i'n meddwl na ffordd arall oedd hi. Woolridge ar Parker o'n i'n meddwl, lusgo fe'r llawr wrth gwrs. Ydy mamhiaeth efo ac llygyd craff gan y dyfarnwr. Mike Hayes, prif sgoriwr y tîm cartra. Hayes yn erbyn Lang I lawr y canol. Dim problem o gwbl I Mike Hayes. Dim problem o gwbl i'r Canaries. Caernarfon 2, Met Caerdydd 0. Ia, cico'r smotyn wych gan Mike Hayes. Golwr yn mynd un ffordd efo jyst yn tarannu'r Bale na drwy'r canol. Dim gobaith I Lang, ond fydd Christine Edwards yn siomedig ffordd yn dildio. Lewis Rhys. Rhys gosod y Bale I fewn i'r eilydd. Harry Owen! A mae'r Met yn ôl yn y gêm. Yr eilydd Harry Owen I gol gynta'r tymor hwn i'r myfyrwyr. Josh Tippett wedi giro ar yr awr. Caernarfon 2, Met Caerdydd 1. Rhys torri mewn ar ei droed chwith ar bas na. Amser yn berffaith I Harry Owen a fo'n codi'r Bale yn gelfydd dros ben Tippett. Un cyffyrddiad yn ei frasga ac disgwyl i'r golwr Tippett fynd i'r llawr ac yn chodi hi yn y didog dros y golwr. Hyfryd. Elliot Evans wan ta. Allon seri y bas. Mae'r bachgen yma wedi gwneud gwahaniaeth. Mae Harry Owen, sydd o ddod i'r cae, wedi gwneud gwahaniaeth cael ei lorio gan Gareth Edwards. Mae Gareth Edwards wedi gweld Cerdyn Melyn. Mae'n ein arall y fan hyn I gapten Caernarfon. Mae o'n gwybod hynny. Mae o'n cerdded yn barod. Gareth Edwards. Nath Ryan Williams yn gyntaf geisio dynnu fel lawr, ella sa yna, dim bod tipyn gwell. Sa Hugh Griffiths yn gyweithio swt, dim mynd I dynnu rwy'n lawr gna fo. Dim gadael I rwy'n sy'n ar Cerdyn Melyn. Ond mae'n di golli gêm na Sadwrn nesa rwan erbyn y Seintia.
Elliot Evans, yr unfer at Charlie Cosby. Cosby, Williams ar y cliriad, McCarthy. Ac yna Bradley. O'na chi bas dda gan Sean Bradley ar y cynnig cyntaf at Mike Hayes. Wan ta Hayes. Hayes. Mike Hayes yn gyflym yn y gylwn ein i Mike Hayes. Hayes y dal yna! Y Bickerstaff! Jake Bickerstaff! I ail gol i Caernarfon, ond y clod i gyd i Mike Hayes. Gol ar blat. A dyna'r triffwynt siawns i'r cofis. Caernarfon 2, Met 1. Hayes uniongyrchol fel mae di bod drwy gydol y prynhawn pan mae di gael y cyfle. Gael elfen y look, ond Bickerstaff yn sgorio ail gol i'r cofis. Dyna chi be mae'n olygu i Hugh Griffiths. Hanner munud yn weddill yma. Dim amheuaeth lle mae'r pwyntiau yn mynd. Croesiad i fewn i'r canol. Dylem yr ergyd gan McCarthy o'na lawio. Dyna ma'n oes, ma'na wir. Ma'na ddrama yn hwyr iawn yn y gêm. Dyna di'r peth efo Rheol Newydd. Os ti'n neud y gorff yn fwy efo cael dy fraich allan, mae'n gig o'r smotion. Dim yn fod ti'n gerdyn melyn, chweith. Ond siawns a hwn fydd digwyddiad ola y gêm. Mr Pratt ar chwiban. Elliot Evans! O, mi ath Tibbets y ffordd cywir. Elliot Evans. A'i bedwerydd gol y tymor hon. Bod Tibbets di mynd y ffordd cywir. Un o'r mae dy bwer a cywirdeb gan Elliot Evans o'r gig o'r smotion. Llongyfarchiadau ar sicrhau'r triffwynt heddi, Hugh. Hapus y perfformiad? Wel, dyn ni di enni. Roedd diffyn bach yn emotional y diwedd, ond oedd wneud. Dyn ni di edrych ar ôl yn hunain. A fel ydych chi'n dweud, mae'n mynd i'r gêm ola rwan. Dyn ni'n Caernarfon, dyn ni'n wneud yn pethau'n hawdd yn achdan. It's a frustrating performance. I thought we played actually quite well. We changed to a diamond, and I think that threw Hugh slightly. And I thought we did well. I thought we won the midfield area. However, Caernarfon didn't really have to work hard for their goals today. We had to work incredibly hard for ours, which is credit to Caernarfon. I'm not taking nothing away from them, but we've got a keeper that's run off the line. There's no need to do it. We've given a penalty away, which I believe is a penalty. And the last goal, it's our goal, our free kick, 2v1, and we take our defensive screen out to put the ball in, that leave us one-on-one at the back. Good header by Michael Parker, leaves ourselves one-on-one. The key decisions, and we can't keep doing that. So credit to Caernarfon, credit to them. They seized those opportunities, but they didn't have to work hard for their goals, and we had to work very hard for ours. The club, about 3 or 4 years ago, we said that teams don't beat us, we beat ourselves, and today I think was an example of that, where we beat ourselves. 3 key moments, get the decisions wrong, Caernarfon capitalised. Nid o'n anodd i'n hynna'n diwedd mynd lawr i 10 ond na, mae gennym ni calon yn y tîm a da ni'n gallu battle trwy pethau pryd mae'n mynd yn anodd. Dyn ni wedi gwneud be medrwn ni, dyn ni gael di 32 o pwyntiau. Os mae hwnna ddim digon i gael i fewn, o ddim digon, ond, wel, mae dal yn llawn ni. Os di'n ennill y gêm nesaf, sa'n ni poeni.